agus tá sé sin ag beanú go maith. Inis tá chun an clabí na bhaintí agus má sponsio aáil. Nis tá gur písa í áirí seo, bíoh cuimhnar fást leat le seo dhéanamh. Aip Cúla4. Má hisar áil agus má fácií le seo. Nis tá chun a seo a chu chríd bála seo agus a tharn tríd an tíomh eile. Go mé le a go bhamach chéan tíomh. Inis tá chun mo chrúsca a bhaisiú chun na féileáin na bheáil isteach. Tá grámáin agam an seo, nú is féidir le pápar dáte ón bosca achhuasala a úsad. Tá chun ceannach ar an seo agus ceann eile ar an tíomh eile.